naging nawang titiang Ratu, Ratu Dayu Niang Lingsir. Titiang sisian I Ratu sampun sarengipun I Luh Klinyat sampun wénten niki ring ajeng gedongan durus matangi Ratu. Wénten tetelat pakasih mangandikanang pertiwi tali. Wénten gumeteran kanang pertiwi tali. Durus, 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 Ratu. Wénten ing sira dayu katuluhan. Titiang sampun wénten mriki, sampun siaga. Titiang mangreh saka mijil I Ratu sakadi mangkin. Om semaninga nada tingalana de triloka srana. Pinaging nawang titiang Ratu Dayu Niang Lingsir. Titiang sisian I Ratu maka kekalih ngaturang sembah pangubakti ring ajeng paduka. Wah, nini Baliwara nini Rai Kalaganti. Ayo titiang. Mangkana juga kita sisian sira Niang I Klinyar begitu. Inggih, daweg-daweg titiang Ratu Dayu Niang. Deleng-deleng ri sapa mijil sira ibun Tenurutwani. Sampun delik tiang matan tiang napi kirangan malih. Luir kaya kayang siapa sira Rama Yeniang Bali. Tiang rereh titiang Ratu riki ring Setra Gandamayu. Waluya Ratu Dewi Durga Berawi. Sedikit dulu. Sayuwakti Ratu Dayu Niang, datar penangan Yang Dayu Niang sakadi Sang Hyang Durga Bairawi mapelemang ring Dayu Niang sakadi mangkin. Luir kabinawa, sakti mawisesa, sira purun ring Dayu Niang sakadi mangkin. Siapa, Rai? Sang Hyang Bairawi, Ratu. Angob, angob sayuwakti titiang ngantenang sapamijil Ratu. Madaging sayuwakti. Ayu, amuji-muji kalagan tembak kedua. Titiang nenten muji, titiang nenten ngajeng anggan Ratu napi sané pangin tiang rahina mangkin. Angob titiang Ratu. Wah, silimpun wasa. Alon-alon Ratu Dayu Niang. Wah, kudu Sutera petah. ri kahandikanang sabda. Anging sapunapi, Ratu? Wonten ramya pranamya andikanang jagat raya biji. Sayuwakti patut, Ratu, akéh sisian Ratu mriki badang tangkil kénten. Yaning kéné siapa wani lumiat lawan sira Dayu Datu? Daging sayuwakti sira purun déngang Dayu Niang. Saliké manusia, para wateking waduanku segala. Jin sétan dedemit gamang anjo-anjo, watek adikanang liak sedaya, nemah kalawaning sira Dayu Datu kéné. Sayuwakti patut, Ratu. Wong jin sétan saling ké manusa, nénten purun ling Ratu. Mangkana juga para watek adikanang déwata nawasanga. Pradesdes angeton ri lampah sira Dayu Datu. Sami para watek déwata nawasanga pacang nyembah Palungguh Ratu ten kénten. Daging sayuwakti Ratu Dayu Niang. Liwara. Inggih titiang. Mangkana juga kita klinyar. Inggih titiang. Enak atangian begitu maka. Iring-iring lo. Puri lampah sira ibuntu. Inggih durus Dayu Niang, tiang wantah sairing. Bapak Derai. Terus, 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 Ratu. Nyawa. Inggih naweg-naweg titiang, aduh, aduh Dayu Niang. Aliwara nini rai kalangan. Inggih titiang. Mangkana juga klinyar Ratu. Titiang Ratu. Suka wirya sira ibunda kayuman. Sané mawinan seneng ring anggan pilalat Palungguh Cokor Ratu sakadi mangkin, sané cén mawinan. Lampah ing ulun anu mrawénten di kandang bukit. Isukan Iratu nyeneng riki ring jagat Bukit Mumun ika, sané mawinan Iratu seneng kénten. Mriwus ingsuh pawéh panugrahan sira Hyang Nini Bhagawati. Akéh Iratu polih panugrahan ring Ida Hyang Nini Bhagawati. Yata nimitaniang. Napi sané mawinan? Yata nimitaniang ing ulun weruh dening kawisaya. Nika sané santukan Ratu sampun polih panugrahan mangkin sami Ratu sida nénten uning. Nyén sing nawang. Sayuwakti patut, sayuwakti Ratu. Daging sayuwakti sira ten uning. Dagang-dagangé dini di Bukit Mumun. Ponang ngalih pengéngér sing. Oh, kénten. Nyai kadén banyak. Napi cén atu? Nyai dadi pragina banyak, nyai pengéngér. Anggé? Anggé pang lais, pang liu nyai nak gugu. Oh, kénten. Kéto masih aji pengasih. Kéwala ada sepet tengah. Duh, napi nika yén dados titiang uning? Prakanten niangé gedé kedambang. Ngelah pianak I Wayan Luyah. Eh? Ya, pesisir presanting teka mai ka Bukit Bungul, Pandawa. I Wayan Buyar mriki tangkil ring linggih Ratu. Yo, napi nak. Ratu ke mriki? Yo, nak ngedot pianak, yo, Empu Suladri, madan I Kusuma Sari. Oh. Alih guna-guna ya mai. Ngalih guna-guna kéwala sing wit guna-gunané. Sertifikat I Gedé Kedampas suba gadé mémé. Nggih. Boy, kénten apa dene matre to kénkén man. Sampun kénten nah, oh. Mangkin kéné adi kanang winaya. Nggih. Kita klinyar jumujug yata kita ané Gunung Kawi. Nggih. Mrika titiang. Napi rurunnya ke Gunung Kawi? Lemakané kasidan kalaganto ngerobaken jagat Gunung Kawi. Oh. Wuk titiang jagat Gunung Kawi nika kénten. Yan natan menadia paguyangan ning warah pasilemang ning lemu. Natan suka sira dayu datu nirdon pinaka inan liak. Sing Ratu titiang mangiringan. Angin Ratu Jaya Datu. Sampun sumanang saya ring titiang sisian Ratu maka kalih. Sekoné ring titiang midang becik jagat mrika. Sekoné ring titiang madem jagat mrika. Titiang nitya mawali saking jagat. Madaging sayuwakti, sampun dayu niang sumanang saya ring sikian titiang ajak mbok titiang. Mangkin dayu durus-durus malungguh Ratu. Yén sing mula naé sisian-sisian mémé ané andel sing kalurin mémé magebug. Sampun sumanang saya ring mangka titiang maka kalih. Mangkin durus-durus Ratu malungguh banggiang titiang mrika becik ing jagat mrika. Wah, ya atune mangkana. Sira rama yén ya ngastawa ané pun. Ai, inggih madaging sayuwakti Rastiti, Rastiti pajalan titiang sareng mbok titiang mrika. Wah, wah.